PNTL apela ba grupu arte marsiál tolu ne'ebé governu reabertura atu kontribui ba estabilidade iha rai-laran. Governu taka atividade grupu arte marsiais Bersaudara Anseti Hati Terate, Ikatan Kera Sakti no Kmanek Oan Raiklaran iha tinan 2013, maibé iha loron 26 fulan Maiu tinan 2022 ne'e, oitavu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak reabertura arte marsiál tolu ne'e. Tanba ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, apela ba membru grupu arte marsiál no arte rituál sira atu kontribui ba estabilidade iha rai-laran. Ita nafatin halo servisu hanesan baibain, i ne'e la'ós ba servisu ita-nia polísia de'it, maibé responsabilidade ne'e fó ona ba iha kada organizasaun, i mós ba iha lideransa organizasaun ne'e para atu nune'e bele kontrola i ba iha atividade iha sira-nia ekipa ninian. Buat ne'ebé ita husu maka ne'e nafatin halo komunikasaun no koordenasaun ho parte líder komunitáriu sira, liuliu hanesan iha suku ka aldeia, para atu nune'e iha entende malu di'ak atu nune'e labele mosu problema iha terrenu. Mas ita parte seguransa, ita nafatin monitor. Antes ne'e mós, Prezidente KRAM, Octávio da Conceição, husu atu organizasaun arte marsiál hotu ne'ebé hamahon an iha Federasaun Silat Timor-Leste atu mantein dixiplina no hakru'uk ba Lei númeru 5/2017, ne'ebé regula atividade arte marsiál, tanba lei ne'e kontinua aplika nafatin no Rezolusaun Governu númeru 4/2020, kona-ba reabertura atividade arte marsiál. Napoleon Xavier, Tito Silva, GMN.